Saludo na nos Facebook friendsnan y tambe na nos YouTubernan. Bon bini na otro un video cu nos tin. Shon, awe nos ta bay ta cortico, awe nos tin dis un promo, un promocion. Nos pone plaatje akinan pa nos mira e nombernan di Facebook, pasobra nos a menciona diferente bia den otro videonan cu nos ta bay tin cambio. Nos ta bay tin cambio, cu ora bon e paginanan ta Greg Martes, tambe Prevencion Real cu nos por haci friend request. Pero awe nos kier a anuncia cu nos ta bay haci un cambio, un cambio riba e pagina cu nos a bin ta menciona di Fundacion Prevencion Real. Nos ta bay sigui transmiti un tempo mas si riba e otro paginanan, pero esaki ta pa nos por cuminsa like e page di Fundacion Prevencion Real, caminda nos lo bay duna diferente di e charlanan, avisonan, actividadnan, tur e cosnan cu nos a bin ta custuma cune. Pasobra e idea di e pagina Fundacion Prevencion Real ta cu e meta pa nos por duna informacion manera semper, falta di hopi informacion, educacion, concientisacion tambe shonan pa nos intercambia, pasobra no ta di un banda so e cos ta, nos ta intercambia tambe duna guia, motivacion, hasta formacion, te hasta cu reeducacion di hobennan, reeducacionnan di mayornan pa un miho bida, pa un miho salud, shonan, pasobra ora bo no no hende no ta dicende, nos tin hopi cosnan cu nos mester sa con e curpa aki ta funciona, con nos mester atende cune, con nos mester atende cu otro tambe. P'esey nos ta bay ke temanan den profundidad, manera semper buscando e punto di origen di un, den e caso aki di un accion of situacionnan di bida tambe. So nos ta bay tin hopi temanan relaciona cu situacionnan di bida, cosnan cu nos por comparti cu otro. P'esey nos ta bisa e parti di guia, formacion, hopi cos tanto pa nos mayornan adulto, tambe pa nos hobennan, ke men de parti di convivencia cu nos ta comparti cu otro, tambe importancia di e dimension spiritual tambe relaciona cu salud. Ora bo menciona, nos ta bisa dimension spiritual ta e parti relaciona cu e curpa. So nos no, esaki ta pa tur religion, so nos no ta mete cu no hende su religion, esaki ta e parti di e dimension spiritual, por ehempel cosnan di meridiano, caminda chinesnan ta pone acupuntura. P'esei nos ta invita fewo pa nos hendenan cu ta bay like e page, cu ora comparti tambe shonan, ke men pa nos por scucha cu mente receptivo, pasobra nos ta bay den e temanan aki hopi profundo pa nos intercambia, pa nos discuti. Ora bon shonan, discuti ta pleita. Pleita ta un cos sin sentido, discuti ta un cos cu ta forma nos, tanto como ora nos ta comparti, anto mas aun ora nos ta pareha. Ora pa nos comparti tambe, riba e page aki tambe nos ta bay comparti cu otro, p'esei nos a menciona intercambio. Ta bon tambe pa nos bisa pa nos busca informacion, busca informacion, nos ta bay duna datos, ya ora nos por discuti, intercambia, nos ta evalua, pasobra e idea ta pa nos crece hunto shonan, ya nos ta analisa tambe, pa cada un hende ta forma nan propio opinion, anto asina nos ta intercambia hunto riba e pagina. Esa idea ta pa nos siña conoce bida pa nos mes, anto compartiendo hunto, mesco cu abeha cu e vruminganan ta yuda otro den nan funcionnan diario. Ta hopi importante pa nos por haci esaki hunto, ke men di esey ta idea nan basico cu nos ta bay tin relaciona cu e Fundacion Prevencion Real. So si nos wak bon shona e areanan di prioridad, hopi bia nan ta mezcla areanan di prioridad den bida. Si nos wak bon, hopi hende ta enfoca mas riba nan carera, otro ta enfoca riba nan relacion, otro ta enfoca riba nan famia, e salud ta cay aden de bes en cuando, pero e mester ta den tur. Pero masha poco nos ta papia di e crecemento personal, desaroyo personal riba un nivel profundo, paso riba e nivel di laga nos bisa enseñansa, hopi hende ta desaroya nan mes, pero riba e nivel profundo pa cu nos mes, pasobra ora bo mencionan, nos ta, nos edad ta subi tur dia, Maske ku nos no ta hasi aña tur dia. Nos edat ta subi, esei ta nifiká ku ora nos tin un edat, ban bisa, madurá, nos mester por tin kòntròl di nos kurpa, kòntròl di nos mente, mas maneho di nos emoshonnan, anto ku e konekshon spiritual. Ke men hopi importante, parti spiritual ei tambe ta dun dje áreanan ku hopi hende ta den último momentu nan ta laga esaki drenta den nan bida. Ke men esaki ta hopi importante pa nos por hasi un kambio riba página nan. Kòrda pa nos like e page, nos ta like e page, tambe nos ta ban bisa kompartí, nos ta share tambe ku nos próhimonan. So riba e página aki tambe nos ta bai tin kurso, charlanan, ban bisa ku charlanan online, hopi informashon shonnan. Nos tin basta tempu kaba ta prepará diferente tópikonan den tur direkshon ku nos por kompartí libremente ku nos próhimonan. Ke men esaki tabata un ban bisa un introdukshon, un promoshon kòrtiku. Ya nos ta duna aviso ku nos ta bai switch pa nos por ta riba e página di Fundashon Prevenshon Real. Shonnan, ke men keda pendiente, hopi kos na kaminda, hopi kos ku nos ta ku nos ta aportá pa nos yuda próhimonan mientras ku rosea ta permití. Ke men di keda pendiente, shonnan, i te próksimo Prevenshon Real.